าลานซ์ที่ดีขึ้นในการตรงตัวเป็นหลัก One of the things you want to start to look for already is that back leg is that it's not doing what? ขาหลังต้องหมุนไปทางไหน Yeah, you want it to be internal rotation, เราต้องการหมุนขาหลังเข้าได้ right? And that comes from the joints right there. Now, her leg is veering a lot to the left. ทีนี้ขาเขาหมุนไปข้างในแล้วแต่เราดูองศาขาแล้วตอนนี้มันฉีกออกมาทางซ้ายฉีกออกมา Which could be that the inner legs or the adductors, the muscles on the inside of the legs, is not engaged enough. So I want, when I stick the leg back, that the foot is still fairly in square line with the hip. In other words, when you stick your legs back into lunges or into pigeon, don't let that leg veer too far to one side. Have it kind of track straight forward. พยายามจัดให้ตรงซึ่งเวลาถ้าเกิดมันเอียงออกมาเนี่ยสาเหตุหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือกล้ามเนื้อขาด้านในเขายังทำงานไม่พอเราเลยไม่ดึงขาให้ตรงกับแนวสะโพก Now watch. If the back leg is kind of soft, there's going to be an external rotation. I'm pulling it a little bit. So which one is soft? If the back leg is soft, then you can see you see an external rotation, right? คือถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช้กล้ามเนื้อที่ต้นขาด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็น external rotation เพราะเป็นการเคลื่อนไหวที่มากโดยธรรมชาติเวลาเรายืดขาไปข้างหลัง If I give a little bit of pressure to that back leg, watch what happens inside the thigh. It does a bit of internal rotation. Okay. งั้นถ้าเกิดเราช่วยจัดให้เราแค่ส่งแรงเข้าไปฝ่าเท้ามันจะทำให้เราใช้แรงกล้ามเนื้อพอใช้แรงกล้ามเนื้อปั๊บมันจะดึงเป็น internal rotation โดยอัตโนมัติ And why do we want internal rotation? ทำไมเราถึงต้องใช้ internal rotation เพื่ออะไร You want the hip square, and you also want to free up the tailbone, right? Right. So you want the coming into a back bend. Now, what I'm going to ask her to do is, she said, maybe gan, what? Wiki chai, is that how I said it? Yeah, maybe wiki chai. So what she was doing is she was not getting into enough detail. So I want her to really let go. Okay, hip, then tailbone, then lower back, then upper back, and then hyoid, and then 5-star chicken, right? Like that. So that she's still really thinking about every part of her body as she goes into it. อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ข้อแตกต่างทำไมเมื่อก่อนทำท่านี้ไม่ได้กับเมื่อกี้เราทำได้ก็คือว่ามันขาดในเรื่องของรายละเอียดที่มันอยู่ในส่วนต่างๆร่างกายเล็ก Step 1, she's going to reach back and she's just going to hold the foot with the palm of her hand and just bring it forwards. ๆเหมือนว่ามันคือท่านะครับ Go ahead. Yeah, okay. All right. So I'm just going to have her push forwards. What does this do? Yeah, it helps to stretch the hip flexors on the left leg. Now, she's had to come out of the back bend, so she pushes it forwards. What I want you to do is I want you to turn more into it. So notice that the leg is doing the internal rotation in the back, right? เราดึงขาเสร็จก็ยิ่งปรับสะโพกให้อยู่ตรงมี internal rotation ในขาหลัง Now, this might be all that you want to do, just this step of pushing it forwards, right? สำหรับบางคนคือก็คลายอยู่ท่านี้ก็ได้ Okay. Now, she's going to release a little bit. I'll hold the foot in place. And she's going to free up the arm. And I want her to think of she's a waiter in a restaurant. เสร็จแล้วครับดึงขา Hold on. I know. Just bring your arm up, palm up, and move it back. ถือขา Like this. Okay. So, what's the shoulder going to do? So, you got to watch that left shoulder to retract. What's the arm going to do? It's going to do external rotation. Okay? Do you remember Peter up there with the shoulder coming around the acromion process? Okay. ที่เราหมุนก็เพื่อหลบตรงแง่ที่ว่า Okay. I find is the hardest part of it right here, that rotation and coming up. And you can do this, I know, to see the range in your body. Okay, whether she does this now or not is not important because today was the first day she's ever done it. Okay, and then her shoulder elevated, see that? แล้วพอหมุนเสร็จตั้งศอกขึ้นก็ดึงสะบัดขึ้นกับด้านบน Oh, I love it. Yeah. And keep